talangkase nasa sawara talangkas polosi na wale una tiko rawa na kabinis ng tayinday. Mbulo na talangkas na italtala kaya mo na radini kaya mo na turangan na marama doro mo nung aneleo na isuli-suli. O waseti ko na matakani ko may suwaga warrongoti ko na loma ni 5 bulo na ambaki na kalima sa bulo na ambaki na nung kula ko batige chisu na ambaki ngo. Au sa tige urerba kasi ulang kataka ito na ka sa tige umayado na loma ni sungsunguluto. Nemberati ko ni umaytabi o babi ni binatang na bikinda baki. Au gay ponto tigo manawang kabuka babi ni binawirotal nga si Ruge randi ni Mary ni role ikaw tiyo man airport ni kuwa. Kim sabu gamay kim samay rotu inandi ang itu kuni bikimami ni na wawatu ba malo loman ni wang kabuka sindonan rakia la kotiko sari tumba e dila tunga na singa so raki fabi ako kau sabi apa katotolo tiko mai ucimba kay tin kali masih rosobu la menit sangga indola na katuman ni wang kabuka mkum somo au langamu sa tarung ratu na kata na wang kabuka nan raki fabi ako tibit siko na liba. Usaka sini kamu na tibit ni liba nguri. Iya tamu ni lakan ni tibit siko na liba baleta so na liba ndo lawa tamay na lindi ni asasi ndo kamatian na tamata. Oh isanto. Kaya ko kita umbera tiko may kina. Nawali una bosa ni bekinda baki nawali talaga nawawa. Nakaulang katakatiko ni satike wu mbutu dala na tamata lotu ba Kristo. Walata ni nakin nanda mai lotu ninda waraka tiko na nona lesu mai bagaruan na luminikalo. Angane nakin ni lotu. Mai beata ma beata mai bechisu asenganindo na isuku lotu. Nangaw sangai tigibu kina na apostolo sangai tigibu na isuku lotu kapaka toka na eklesia. Eklesia kani malambale the called out ones. O iko sa kadibita ni may bura-bura, kinanana laman ni bay na kalaw. Masama itiko ikiya mo warakatiko na singa ni nona lesumay na lumini kalaw o Jesu Kristo. Nakasa tiki mo may ulang kataka ni kuwa ni sa doon na iwasan ni tamatalot pero sa nguila dapat tiko ya. Sartiki mo mera bakatara naka second yung doon may bakataray ano po ni nanda warakatiko na lesumay na Jesu. Kakase sala ko tunga baka Vitalia. Biba katatani sala ko tunga. Yan alama ni bay ni lotu ya. Kau sangat tinggal nikila na singa na lesumay kina na lubi ni kalo. Nangaw naman daw siya tiga buso limbula kina na limsa ulo na magsauti. Niradaw una un lotu esele lotu eji kabitu running doon na tiki ni buno ya menda baka nanumi ni o Jesu na lesu talmay. Nganong ko sa tiki bu focus na tamata ni buno utaki na buto niyaw sa viviva na tamata. Sema ni o billionaire doon nga na singaw na lesu luwale kiwana kalo. Tukuna tiko bikanta na ibola tamu. Kaya rawati bura-bura tudok. Mengai baka elian elong natawa na sulio bura-bura. Sa wala nga ni o billionaire menomu kede na bura-bura. Na bura-bura na sengani rani bulia rawa na elong mungkin ang bula tao mundo. Ni saru ilaka-laka ng bula. Ngay doon ang ngaw na yung danalesu. Yan ang danalesu yung danalay tatamusuki. Kaya natakawati ko na tiyaw oro may baka wala ikenda. Narayda na Facebook ni kuwa. Oh, saan doon na ka? Wika mo na baka Facebook tiko na ba telefon ni bibinaka. Andor ka na nung niwele tuilo maya. So gay mode tu na rua mode na ba. Nanong sa sarat-sarat nga na Facebook. O ti andu baka tatani mai o daw anikina. Sa viral tu ko ni tutu ni kata kamo kango. Iko tanong ko sa vingi tuilo man lo mani viral ya. Mondo tu na kamo. Ko sangat tigo ni kila. Ni o Jesu sabo leka tiko ni lesumay. Tuko no Paula, kaya ugaraba na kalaw mi ang ngaki na biyo ng bulongo. Usa tamata pa kaloloma sa rangaw yaw. Balato Jesus ang nilako may mo may lotu. O kaya lako may mo may bula.
Choni tolu tin ka ona ni salomani rake buru rovangona kalo. Me sulia kina na lubena ndo mbongo e vakatumura. Me kuni rusa ndo vira sava kambot kwa. Na inaki nina na mai mate na lubeni kalo. Mo lesu mbula vi wana kalo. Kakuna rusa. Mai vakataka kedo koya. Na ngau ni sala nino mbombula mo serek. Haleluya. Mbutu dala na tamata lotu ba Kristo. Walai tane naki nilanda mai lotu. Ninda waraka tiko na nona lesu mai bagarua na lumini kalo. Angane naki ni lotu. Mai beatama me ata mai bechisu asenga nindo na isuku lotu. Nangaunang sangai tigibu kina na apostolo. Sangai tigibu na isuku lotu kapaka toka na eklesia. Eklesia kani malambale. The called out ones. Oiko sa kadibita ni may bura-bura, kinanona loma ni may nakalaw. Masama itiko iki amo warakatiko na singa ni nona lesumay na lumini kalaw o Jesu Kristo. Nakasa tiki mo may ulang katakanikuan ni sa doon na iwasan ni tamatalot pero sa nguila dapat tiko ya. Sartiki mo mera bakatara naka second yung doon may bakataray. Ano po ninon tawara katiko na lesumay na Jesu. Kakase sala ko tunga baka Vitalia. Biba katata ni sala ko tunga. Ano loma ni bay ni lotu ya. Kau sangat tinggal nikila na singa na lesumay kina na lubi ni kalo. Nangaw naman daw siya tiga buso limbula kina na limsa kulo na magsauti. Ni radaw na lotu esele. Lotu eji kabitu. Running doon na tiki ni buno ya menda baka nanumi ni o Jesu na lesu talimay. Nangaw ko sa tiki bu focus na tamata ni buno utaki na buto niyaw sa viviva na tamata. Sema ni o bilionea doon na singo na lesu luwali kiwana kalo. Tukuna tiko bikanta na ibola tamu. Kia rawati bura-bura taudoko. Mengai baka elia na elomu na tawa na sulio bura-bura. Sa wala nga ni o bilionea menomu kede na bura-bura. Na bura-bura na senga ni rani bulia rawa na elomu kina mbula tau mundo. Ni saru ilaka-laka na mbula. Ngai dona ngau na enda na lesu. Ina nonta lesu enda na laitata musuki. Kaya na takawati ko na tiyaboro me baka wele kenda. Na raida na Facebook ni kuwa. Oh, saan dona ka. Wikemo ni na baka Facebook tiko na baka telefoni bibinaka. Andora kana num ni wele tuilo maya. So gai mode tu na rua mode na ba. Na nomu sa sara tunga na Facebook. O ti andue baka ni mai o da we anikina. Esa viral tu ni ko ni tu ni ka kamo kango. Iko tanga ko sa vingi tuilo man lo mani viral ya. Mo do tu na kamo. Ko sangatiko ni kila. Ni o Jesu sabo leka tiko ni lesumai. Tuko no Paula, ke un garaba na kalo mi anga ngaki ne bio no bulongo. Usa tamata pa lo masaranga ya. Bala to Jesu sing ni lako mai mo mai lotu. O koe lako mai mo mai mbula. So ni tolu tin ka ona ni salomani rake buru rovangona kalo. Me sulia kina na lubena ndo mbongo e vakatumura. Me kuni rusa ndo vira sava kambot koe. Na inaki na mai mate na lubeni kalo. Mo lesu mbula vi wana kalo. Kakuna rusa. Mai vakataka kedo koya. Na ngau ni sala nino mbombula mo sereki. Menang mati mbula. Takaba kedo Jesu sa nama katiko koya. Niona lesu mbula. Tunguna bango ko Jesu tamangu. Ira kedo ni sa selira mai biao. O sanga ni batara mendue me kauta ni manelingangu. Ye kendue kauta ni manelingangu. Sana baka ya dhuringaki na ibola tamu. Na dhabe kaya na ibola tamu. Roma ono rusa bulu katulu. So ni bala na mati. Na dhaba na ibala na ngasi. Na kake na ngai senga ni tonton. Ani bala. Ningau nongge waro takaba kina sana tuku na mai viko na ala tamu. Ngore senga ni tonton. No takaba. Asar ngani bala. Kaya isaunga na mati. The penalty of sin is death. Santor kara kena bando mambulo tu na lotu ni ko. Sandan duile ikanda. Ni bolo tambi tu ko na ko sabia muriau. Kun muria na lamana. Dolata na ko belatai muriau. So ndo ngani buna udanga singa ni talitaka au sambe sin lotu. Sambe sin lotu.
Eu me alisa rogaya ngai u le lutu. So ka na numu tu nei ko control ta tu na vuru rei sing lo ko ndo just a slab of flesh. Donga na kubu ni soso. Na dengo ani mbule Australia na kalu. Ko ndo toka kina na kangori. O ya wa seti ko ni kuwa mai. O wosti berto mai Australia. Ni tu mbose wate tu berto mai Australia. Do kilati ko ni laka tiko na mbula. Kini kerua e tiko na assignment menta taka kena katolu enta na biuta na buro-buro. No mundula ko Australia ngori ngor na kalutu to ngori. Marang le tuku ni na lana taka tekno no mateni tu. Sabakatu ndo na mbuda ni valu na bali ni lutu na ngonongo. Atunga na ndo tu network. Menta taka kina ko sama suti ko mebuke ko na kalu mona lesumbula. Na lesumbula I vale. Nina kadi na kalu mona lesumbula wan kalu. Kaya bakai senga sana dona tamani le. Baka lusinga una lewe enta takawatu na loma ni lotu. Ena ngau nongo. Paula ni sale rei doko na totoka ni mbula tau mundu. Satu kuna saranga ko enta na bosa usawa kata membenu. Mendeni manu-manu na kakete nga menongu nga na Kristo. Na bei singa tau doko mo kila o iko singa ni kilati ko na singa ya. Ona baka bara se sen. Yang nakamo ng bita tugelom ke kavivi ko na kalo se sarongan ng tawi mo na lesumula. Tu na tingo bangko na kalo na wana no na profita usanga ni binakata no na mati endo na tamata samati. Urunga na mateni nga no wili ke kinatingo na tambe o tarang na tapa. Ni sanga ni talay taka na kalo no na mati endo na tamata samati. Ken balbala mati tu ba lo ke tabuka no mide. Asing talay taka na kalo ya. Tevor saba ka weekend na material things. Saba ka me kalau tu weekend ya. Na me kava ka yang. Sanga na kake do mai tau ka na solito doko. Chopen do rosa ulugan dua. Dua ngana singa sanan. Kau tental le sulu wale tal. Ya mentana lotu baka binaka. Malata mentana le sumula ki wana kalau. Ya usa tigo meu kawai taka tigo baka lewu ya. Sa iliu endo renre na vi kaseti vi dunruwi. Nangono ko sa rawa. Kasere ni matumu vale nangono ko ka. Sa karotunga ni vitalo no atagitunga na kampasumbe kan ito ng bani buwak. Kampasumbe ng bani buwak. Iyo, na sarabi sudah talmen na buwak. Abatu yana orang harus sabimbiu usar tungai kia na nek na la tu na nek mo ke munena biokan ya 90% wer na boka wati le kaboron romata bo vale batana dava alla I rai na mata na material things bi orto mai biti asakatalin ngai buni agir tak sarang amai terus sabi mbiu au sana lakan ko lita kapon ko liser rona vimbiu rona mati rona tata muski ko warong ti mengo na nek apa tarasar tu anak kalau mo warong ti mai ko sabi mbutu dalatiko takiko maleto na lay tata muski paso so wan kalau de ko mbega ko ti ko mai kena na turang merau ninda baka boleh katekian tu buana kalau nanu mati ka ngau na sa soligi na tu stomach ko moran to na bini au bi aprama to na aprama na senga ni tarain to na wani baba ndio nanu mo bakalo ngata tekia se via kana aprama buana tu mai stomach ko mora eu senga ni di botingo na material things eu nanu ko buru-buru ni bulan nakalo. Ya santa tamata boli tu baka raw nangaw nonggo nasabi terong ata tu na vitala no na palimendi na vitala no na radio na TV sa tugni tunga gina na lenga na renri na senga ni rawa o via viko loma ni mbai ni kalau senga ni dona kain renri kina e bura-bura ni renre e lutu mai na ngusuni kalau ya mai bura-bura ndo na sutapa na renre. Gai kako yau au saba ka malu-malu mo teke boro-borochi.
Kaya sa ni kami itatao ng renre. Ya, nanonda ikala it's not a stumbling block. It's a stepping stone to to another level of your intimacy with Jesus. Sabi na ka na sa kawin din natin ko na ilong ko na bika kevingo. Ni ko na biya usana no may usaka ko ni naka-study so no mandang ngelaw matururot to nga study mo now. So sa tuto ni masala ko tubi ko ya. But in study o mote wakai wani mate ni baka nunu bi ko mo kenrukina. Ni hunau orere. Balete ni wakenru tu nang ono mo takal tagi ko kina. Na walevo talgasin ron mas. Saru kita stabi randin. Sima anak kita lebih anggo randin. Terus tu misu ni kalau tambakin tu na dorbo ni tal ron mas. Usaha kita bagi roti ko randini usaha kaya. Tinggal rantin tal ron mas itu na turanga biotini. Durtu ni song lot melotok. Sare mo yung rida rantin ni South in study. So gali kita boy ko man nimberan yo takana bitambaki bir na ital-tal. Na kami ni ko no via kautikanda na do na itugu-tugu bola na tamata buku dondo na purumura. Na bola tiko Solomon na bossa vai mbale. Vakatokai the Proverbs. Wasetini kalima tiki na itolu sanga bulu katolu. E bola kina ko indo na itugu-tugu. Ono wili kaliu na kena bakaviti. Iwa dengar otok kanimber nunga wili kena bakaviti. Kena babalang. Bossa vai mbale. Wasetini kalima na tiki na itolu sanga bulu katolu. Vango na kena ivola tamu bakaviti. Ni ukati kono na ivola na tamata bukundondo ngo ko Solomoni. Kena ivola tamu bakaviti ngo. Arere baka icoba sai baka bubuli buku. Asa muri na baka rokotaki. Kaliu na yalo malu. Tuna tona kena ivola tamu babalangi. The fear of the Lord is the instructions of wisdom. And before honor is humility. So we get the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and before honor comes humility. Dona vossa da beka vikanda na kaiviti na nandando baka malu mutakikenda. Makasing di vossa vigobi baka raw. Na baka malu mutakiko kanindu baka tatani kong geo ngalutunga. Endendrea mentanto baka malu mutakikenda. Iyo o tisu na nambula tukini vango kani niya asaba ka malu mutakikoya. Kakautuwa na itobo ni tamatan daw vingarabi. Asa talira ro me mate na kobela tai. Nona mai breakthrough o tisu ya burabura. Gona kai the kama me tikini no nambula. Mendo baka malu muteki kwa. Kanta siya sa lauting na bosogosa. Na lumo siya. Kaya baka usigin na sumuliso na bosogo. Ko sana kay video saranga. Kaya na untuk talo na tiko non robin bati ko na turangan ni mos rosa kaya na turanga ruwa. Kaya na turang rosa gas. May singa ka robin bimba. Do ang gas do yung ngone to biro. Do na singa kay poso ko gas. Bi ko ngon ang ngaluto ko ngon. Moso tinimi na sana no moso kay bango ko ang gas ko. Bi ko ngon. Nakasana ko binakati ko ya. Mo poso sa ni mo ngaluti ko. Tuno ko. Di na ni ngaluto. Na longo itu da gitu. That's not humility. Ngalutu ya nelo na itu da gitu. Lulu nubi ko to samtu nubi ko tu da gitu sen daud. Dono ngone mai bikito ngone kaka, kila na kaka. Simata na tana svara. Kaka? Mata? Na kaka me wave na memu. Se tatalangi. Oh, ni musutya.
Ngone ko ando rangkai na kita irna kakan indo terengkop kabi tertarabi mesemberi segi sungu tengah itu tal satu langkai kiana men. Lah ko mo ko ke terengkop terungan. Iko ngone beota. Ko tiku may bal. Kakat tiku. Beota. Ko tiku may bal. Ada mata kapat tiku. Tu daki tu. Tu daki tu nelo nanang kasya. Yang ngona na yalo kuko. Yo tisu tu ni vango ka asa baka malu mutai kwa. Sanga bantu ni ndona kai da kamelo malang me baka malu mutai kwa mbata na vei sekondi era ona tai kwa tunga. Sanga tanga ni akila kwa na vingarabi ngai mai kau tanga bi kwa ni tamatan tomo ni tamatan tau vingarabi. Ngai talai raura me mate yo me mate na komela tai. Na kambimbi uvia wasiani kwa ena bose da butango ka o Solomoni. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the instructions of wisdom. Na bosongo na wisdom is sangani kune nando na burura. Sangani tiko na university. Kabaguli ka na chope rosa bulga le wasabi na kino chope. Ni sangabando ni ndo na bono kune kina na wisdom na bata na wisdom. Tiko nga na lama nimbay na kalo. Ngay dabuta tiko iruan na bosa na tamata ni kalongo ka. The fear of the Lord is the instructions of wisdom. Before honor is humility. Na lama nimbay ni mata ni tu di teboro, the kingdom of darkness, tiko kina iruan na nrua. Druango kento nona yarangi binaka na teboro me bakayang ataka na loma nimba ini lotu. Koya ko imbita kina na kalobe Solomoni. The fear of the Lord is the beginning or the instructions of wisdom. Before honor, humility. Yana na esa na teboro the kingdom of darkness has its power twins as well. The power twins of the kingdom of God are the humility and the fear of the Lord. And suddenly tevoro, the rebellions and the pride. Rebellion and the pride. Pride comes before fall. Nisa tiga utarai ko na pride, sana boleh ko na dangera. Tukuna tiko vango ka o taniala ni atanro ne bonesa ngai tanra ko endo na ngatakau go sala tanra tiko ko ya na level vevere ni pride kena no na saridi ko ne ko ya nga iburubura sing talindo na tuye sibiti ne bonesa ngai tanra ko endo na matakau koula na uluna ngai siliva mai na serena na tolona o lei barasa o tia lei kaukamea wato kai tuna volta wabita na irony yan iron na kaukamea nga agai la sungmul ngai lei tete na ngele wato ke na kaukamea na yabana rongai mix to kina na kaukamea wato ke na ngele ngai tukuna vango ko ne bonesa ngai reido ko ni kabinda mai ndo na batu asenga ni tae na linga ngai vivi mana batu ko ngai samuta na ba di matakau na bono e rau toka kina na mix na kau kamea batake na ngele ngai namurago ko na ba ni matakau ya nanga une samuta kina ko na ba ni matakau e senga ni kamusu sati ke bulutunga me no luna na uluna lutunga ronga me vitorlinga batake na koula ngai mai ro vitorlinga batake na siliva ronga langsung mai ronga me torto vitorlinga batake na air na na kopa sana bronze ngai langsung ya kokamea gala yada ni na bono ko samuta na bani matakau roto yada kidera koula siliva kopa kokamea gele roto sale ngani sila tu dako ta chaf yana nang kulini niwiti na
loma, the outer part of the grain. That's chaff. Na kulini witi. O koya bibida kena pepa. Na kena mamanda. Na rotonga lei sotera, rotonga gani. Na bola tamba witi, bola ngakina. Bola tasanga na witi. Koya bandewa ya, gani sila. Gani sila na kambi sarang ngasih renikut ko na bang. Endang gani witi, the chaff. Rotonga ithangina, ngai tuni bango. Na bono rato thangina kina, rato sanga di trace te grau. Sindo trace te grau. Bono rato le yado kina. Kena mbale ni tiko na pride and rebellion ko ana kana yado. Enta nando le bakana ngani sila. Tuko ne ngau sapuka kina na ngani sila ngo sena ngani witi ngai tungu na vatungo ka me romboti borobora. Ana vatu ya chisu. Blata tuko na vango ko deponesa. Asenga ni tana linga. O chisu senga ni ro mo de vato meri ke Josefa menga embasi ko chisu. Senga ni taka tengkua na kapa kayango na linga. Na lo tambunga ni kalo. Ndakilake de ne mbugonesa ya baka bulidi ko ya na kalo me ambaki bitu na lo manimba ini bulu makau. Na pride. Pride comes before fall. Donaka sonanga no senga ni kila ni santa utariki ande tiko na kango na pride. Pamimbi ni sa do tuna tunto ne poso wabiti ando tumbo da kana u tumbo da kana kolkol. Ya na poso wabiti ani sala. Le buta kana milabo kasa o. Hasta ubimbe kama ina tambam. Asira ni rabi bango sa tenga bango. Sini nambeka sa tiko na rukuni kiruam. Sing do nambeka sampai ngana pride. So baka o dona katu na bono tukina. Ni saol. Ya nakalo la beti ko batana ka kena mo itu kana sulia kena nakalo. Nakala beti ko takin tu rang ronga ke la sulevi ko na kroi ke sulevi ko na post de dere ya ambala tetunga nakali kadibi ko kina. Ana no support ministry. Kalau ya kadibi ko may burubura for a reason, for a purpose. God is a God of purpose. Balata na nono matin itu. Na veder nga ni kali na veder ni support. Ako suli kina bi ko na kroi na. Gaisong kale baka ya nga takaya. Mesa okwea mendona ka volati ngona kino Solomon, the fear of the Lord is the beginning of the instructions of wisdom and honor. Before honor is humility. Ni sambara na no honor taki. Baka dere iko mona baka malo mutekiko na ngoendo na reward na ronga tiko na boso imbal rosul ka ruwa baka na lima etuko na tiko kani ndo reward tekenda, the reward of humility and reverent and worshipful fear of the Lord is riches and honor. Bidang kata mata butuniao ikaw mata reraba ka na kalo. Kasi nga mata reraba ka na kalo, yan ang libo na numiyaw, yan na laingani sila tutoko. Libo sa di ba nga na kalo, nindo na lenga. O kilaba binakatika. Kaya ako nabiyo masulagi sa alakat nga kung kasi matitangkirin man doon nung talibun ko sa ofta kaya. Ya, na lenga kaya di yan nakakadibiyo kin na kalo. May masulaka nabiyo matagal lenga. Matakan di ko ngay otin luto mo sa tako sung lomani gym arato bikya vendo na vitamani kasi ko nang manele ko niya masulak. Maybe ko sa to na ICU ngay sarto to ko na nabuno ay mesada una misini ni sa mate ko ya sa rengo na manele ya. Hey santo ra kana kalo santo ra kantina sakay ni ngane leong bulong binako kamay. So kitambakan ulo nang release ta wando na prophetic message. Ina labeti ko da kana kalo. Marino tukuna kina na kalo kawa e kau da kama spirit of death. Sa sigila roto kay mamadal ngani ko ya kito ang kiriti kim niyan ni sati kon ICU sa tukun tingo masada bu na misini sarto ka man bu ay sa otse ko na misini nga saya balatingo ngayo kito kiren mo ni masumantang amay. Mas tingane alis tal menithing ni ngane lewa.
Ewariti ko ya sangani miracle. It's a signs and wonders. Ito me hado tiko. Balata ni sama isang na humility, sama isang na rerba ka na klo, sa sangani hado. Ko na buno ni miracle, ko na kanalo manimbay. Na buno ni signs and wonders. Kalaga tiko na muto, ko na buno mendo kina na muto bo. Kalaga tiko na kini, puno ko mo receive ta kina na kini bo. Ko na kanalo manimbay. Masarabi kina na klo. Ya sa sarabi raw tiko na klo. Lata saya linandraki ko eme ona takikina na kalo. Asya ngati ko nang unuko. Sama ka Tuhan to nabunungan ni babonto suka na balut. Na sininga mai na babonto suka ti out sa tal na suka na lakoen. Na dolo mai na dolo lisu na non dolo. Eu saba ka mbauta tiko. Ni na ambaking gua kana ambaking nona favor na kalo gina nombula. Malata yang bagi ronon dulu Rasul kelima. Rasul na lima na favor na kalau na kuri so santo bande otak tiga bikin mani. Na bagi ko na bise ko di kede na favor kina na turang. Saat di na sakabio na bagi kede saoti na kaldo na kabio na kalau na dua tu na bagi saoti. Rasul karuangan na singa ni Januari. Na kabake kede ponto kita na kalau na kanga na kabutu na lo mani na bagi. Santo tadi sarang na bagi ni favor. Ya na kalau na favor tekir na tamate roba malu tekir. Saka no koto tumai na no mo de ver me bakata ke nempo nesa saka li no papilo ningo tarame lo riki na no koko ke na no langi do ge bareta ke ne biko na tanre na kalo. God can speak through dreams and visions. Woso wa sule tale bo endo na ngauna se sanga di bisau balati ko me kana do me bitu na baki kau tatan na elona di tamata gay mbite ni kinan don elo ni mbul makau kila radrembunga na lom ni baleni tuya isa kilo de pukanesa vivienia mata-mata itumba birna bul makau manoa pasti kira lai kilo tu lai sentu me bongor kun kau birna bul makau kila lai pun tu menurang ka babo ga matan ga wadala tu sabutu na no wili ngusunra ani sakila tu na tabinti kede ere abal birna kakila. Aku ne puna sandrama tu kia aku na lomani bitu na mbaki because of pride. Awotie bitu na mbaki ngai lomanga di baini bulu makau ya ngai sila telebona kelona elona ngaba katamata. Tau ku sabaka na ikeli ndranulo na sataratu na do singtut braso ko na bitu na mbaki. Saka talangani kan panikek saka na mbakau kana do itu nambaki. Serede tungan na tuku kun randu na tarana do. Oke lah setunga imbatina langkan imbatina sonan rauni do. Talabe na lingana. Me baka veri ka baka langalingina karo in loma langi ke wuro-wuro talinga. Santi na sarke mani na karo in loma langi ke wuro-wuro talinga. Kaya kakwa, irake de revie lebu boli na mata mani. Rawi ke mani baka malu. Kau tidak punya style kita balik itu. Ona tadi kau tal nona tamata. Balata. Tu nak kau irake terlebih lebuli. Rawang. Membaka malu mutak. Na lesson yang authority kebikan ni kuah. Na banua. Entah via tiga kina na kelo. His dwelling place. Entah kelati kini na balik oke ta. Nunggu balik lo marah tamata. Tidak tiga ya. Itu beka kina na kelo. Sisianga. Tal na tagabion do na turanga loloa may Amerika kau kosarki anak kalaba. Tingan robol lutun tamata lolo, tingan robol lutun tamata bula-bula. Tu na kayo na turanga lolo hanggai tokan na bale, esen na bale saranga na lutun tamata bula-bula. Hanggai berok ko ento na mata kaya kilau ko kay viving ko kinabol lutun tamata lolo sana antalata na bunaw. Sama ni turungo ko na bulu tamata bula-bula. Ito ngay kaya amilay luturao kina. Rong mo sinikalo. Kaya dito sana andret ko di baka tao. Lewi. O sambil rong ko bulu tu musalo tum tangay ki. Patang do patang nakalon tang karam. Ndarib talo itumba. Naka bata wari da bia urao ni sulia. Mula ko ilutu. Irna tu ilo mo na rin don tam talo durian. Na bata na saran lo. Telo binakala ko ni masu.
Iklan di bola ketemu bola ni to volut kaya maka asal wana kalau masa mailin luti ke emang kaya nona ngar kalau ala kan teman telolo oti itu na bula ruso total itu na bunu angkai atu kan nata bata hei angkai bata mana mas roda kalau numas angkai kila na turalo kana iya sarang ngotok kan numas nata betul na kalau nanu mau mata bulu bulu nikah kau ya satu nak kau mau usali luti ni kirja tu mana teman telolo tu ni biona kalau kau mentang asandrin dari tadi tu kan nana duruman lo meni bulu tu gue balata na pride na kalaba nandang tabale me tigo kina na kalo senga ni tigo kina na va so na nandra varimba malamala sambo matai lalai sarna iko tukunangani walto no lutang ko ngai matai lalai takamai tunangani walto na ni tamata ko e baka ngai tuwa no na sivi na tamata tu no na sudu ken no na bulan no na bitarogi kete sena no na koske da kap ya ra no matai e ko na talon tanga mai ko na sana da sabinaka to la komanda baka titong bubalelai yana lesson ni kwa tu na tiko vango Solomon, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ningao na tiko kina vikanda na bosongo na wisdom dona kai to toka enda na tamatan to baka tula wantun sanga do tula wantun no mu titi sana no mu bisrisi no mu vioka ni bate kai na tamata tu na bango na kalo vi Solomon ni keranga mai bio indona ka me sele viko sanga ni rua dua tu no ka sele mai bio no give me now wisdom and understanding na kai kereki no ko tu no ko meroni liu te kina babi na kana nomoni tamata na Israel. O de roni liu ta kana tamata sale bunga. Na rodondo ka baka tiko na wisdom. Ngai kana klo ni o sanga ni krea mo tamata buku, se mo tamata butu ni au. Se meran ruka na kemo me vai matamo. Se mo tamata rongo. Ngai o krea na wisdom ngai ka bango na klo. O so sileviko. Na volta malang wisdom have been granted to you. And I will give you riches, honor, and wealth. Kaya mbala ni tiko na wisdom, nakakede na moria yani. Utini au. Au laibo sa tiko vira na land owners. Oira kede na tauke ningel le lewu ibiti. Le lewu sarna swara. Karanta tau release. Ena bebulono. Garto kremai na Ministry of Lands. Mulai bos mira. So manila ko ratuigan ministers mera nangone ni bos ya. Usang kay bos mira ong ketune mira. Indu tiko nang matela itiko yun na buru-buru ko. Aga sarang na matan. Pero numuto yun tuko na AIDS. Do na matela itiko na buru-buru ko. Aga sarang na matan ong ketune mira. Nabudisa. Na budisa itu na mati. O koe na lai baka sudu. Ni baka sudu na budisa, na sudu maikina na ndrabun-drabua. Ene sa sudu man ndrabun-drabua, koe sa seng ni na mati, sa andua na spirit. The spirit of poverty. Na spirit e au iko na seng ni oraida. Nangay kilangan isa manifest mai. Visu na vale, visu na motoka. Sa visu na seti ko sa bote nga endonan raw ng tolo mo suma. O sa sumuti vida ng dolo. Visu. Yan isa manifest may the spirit of poverty. Yan na spirit mo sinido na kena aywali. Sa man vada ba na levo ni no maso? Vada ba na levo ni no mulolo? Ko en ambula chiko. E duanga na power korani baka mati the spirit of wisdom. Volatiko Mosese ene varua walu tinika walu vango na kenwa balangi. You shall remember the Lord your God. It is He who gives you power to make wealth. Na pawango kaninra utosomata ko engai poluta the spirit of poverty. Maraukin ne obuti niao. Ko ya elevo na tamata kila irakeda na bambisini le levo tungo. Irambula tu nandinaw. Rasenga tu ni mode. Iko na naman ni billionaire. Senga.
They are nothing. Bulotunga ng tinaw. Balata have the spirit of poverty. Olo kaya ni nondo to headquarter tiko luman tao ni weekly tu wabina kira kita na ka India tu kia. Nangona si tiko university o te o tu mengilando yo. Ang kirma ito no kata. O yo mesum sarani ko ento na tulu na untul. Kasi iso mo usah na sige bitoroi. Kan lu ko langsung bilala. Lala bangkin senta. Langsung biga. Kenta mitiki ko lala basta kyo mai. Basta kyo nate. Usah tunggu bilala. Sulubi kon telepon. Lala, o padre ko kanalalik. Hey padre. Padawa. O cingko ingilandi. Lalu biang kunggur ko na telepon ko re. Ko me sulsar ko tulung dulu ni ko. Yo sini wakote na tulung dulu. Me bitoroi ko. Sule ngapa tulung dulu lesian ni ungale sulubi. Satu mo taldala. Sule ko tulung dulu bite. Uli suma saga mai soma. O sabi ke lito mabinak. Tigira. Doon siguro ka ni sa urita na matay tilala. Damu. Tuwi mati. Taldala. Sa tuwi mati. Nambula intua nga. Ilaka-laka nambula. Lako, libagat diyo. Nambiutu man ng bisnis na mati. Ariya taldala. Sa sindraw, kurtong ko sa butako. Sige ito nabagat diyo. Sige nabagat diyo. Kaya kita sa sungay kia tam sa close kia 5 o'clock o 5 o'clock. Sa lako bale sa talnotiko. 2 o'clock in the morning sa kay Romode. 4 o'clock sa yan ratali. Sige ratsi ko na modi. Yan ang power ni spirit of poverty. Yan doon na power si uwan na kalo. Yan ang power kaya nga karasudo kaya may na manimbay ni wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Niyo badada na tiko yung doon na tamata, siya o kakasitiko, siya o lasutiko, iko sinararaba ka siko na kalo. Nararaba ka na kalo na daw. Lakotani may na da. O tsing may ngilandi, okay. Nakaibolay ni Voltambu, rerba ka na klo ka. Pamayin ko na maraman ni Bau. Ito ka na tuy. Pamayin ko na daw sarang kito. Nakuila ni bito ko tiki narerba ka na kalo ito ka na tuy. Narerba ka na kalo nalakutan may nada. Nimbito ko na wisdom merokin niyo. Lakutan ni manala. Ano ba tulawa? Nandramu-dramu ana ang bagi sauti sa 75%. Ang bagi ko sa 80%. Kay bitya. Bagi man ko Dios nga hulu. Nandramu percent na ang bagi tarawa. Yang tagarawat ko nakalaw kay yalit ko na wisdom. Kay kana tamatubukong ko, the fear of the Lord is the beginning. Total is the instructions of wisdom. Ko instruct taki ko meranyo buku kina ngay lambasi ka may kina na riches, honor, and life. The riches, honor, and life. Awuli ko man nga weekend na kena ay bolotan po makabiti na moso may malambali rosa ulu karua ba kinatiki na 5 kena ay bolotan po makabiti ko akau Rasul Karua, Proverbs 22, 4 and 5. Akenay sao ni yalo malumalumo kaya narereba na klu na yaw kaya nabakaroroko kaya nambola. Enduati ko na isaw ya. Yan kaya nabolotang babalangi, the reward of humility and reverent and worship, fear of the Lord is riches, honor, and wealth. And dangan rewa tiko mendabuti dia. Dari sih kau guna uting anggo kaya iga. Aku sih bulu cikin nama Malaysia, na ulah ko may ulah ko nambongi, aku may bunaw na bibalo tiko nakatiko nabuti. Bongi yan, ningon so bunaw kinagaw kaya. Na kalau yang bos biar kau lagi tiko may ulah may.
Nampok yang ani ko na tamu suka kina kalau na lengang gori kalau na belas ko. Rangkai vivi mai na tamata. Do talangan na to bis gitarist. Ambita no na bis gitar ali vivi talangan ko sa siba ko itakana matser. Ali labi linga to ka. Kamri kata nanto di pikir ta kundra. Tampak kira mai mu masu dike. Opo tenggele indurin da ko ikana bis gitarist ngo. Ni sama sugane ko talangan masuma ko to di pikir rabi. Sehingga punau do ya one ya lo ni dramu opo te sa te lose. Luke ngo luke. Berada luke kono bis gitarist. Boci luke ni salah ko ti kono lose. La ko tengo pote lose apu ki mo luke. Ngai heng takan to mo lisuti. Nene pote. Ngai bakal lilingi ko. Au signi duru mi tebo royau. Ayau bangkare la botiko. Alili tu ne boy ne potita kita betul lagi laka. Kita betul malam luke. Au signi duru mi tebo royau. Au bangkare la botiko. Bangko ko ne pote. Ayau bangkare la botiko duru mi tebo ro lus ke tengah. Tuno ko ya. Sakai bebe usar ngamelo malang ne la melo ko mi diau. So tu na tale lus. Allah tu tale la melo malang kai fokata ki ne pote ko. Sesudini kamu lagi masuk lagi sarbonton ni tal. Omurnya ngana odang ngani kelo. Nanom worship takana kalau nanom bagi kau ya. Kena nomo. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Gak kaya tu kono buku Solomon ya. The reward of humility and the fear of the Lord. It's a reward. Do baka malo-malo mutakiko. Sandre na lotu niko. Kilanto barong ting Australia. Di mana bibi sau-sau ita kababiru ting Australia usung ata kete na English service, Fijian service. Kuni urong ata telebukan doon English service, Fijian service. Do lago nga na all nations. Nasali usarangan nom doon tuin. Okay kawan. Kali semua cisu ni gua kemundo ya. Anan tuan nang mau live. Tala-talan do tunggu reviki mundo. Tuan apa tuan ni eli. Balat do bidun rubitu. Anak kavati lotikino prama sing ni dati ko ya. Batani sati ki bunga. Nayalo is strife. Kabang ko ya prama let there be no strife. Iko ni tarong tuin ko bangko. Merabidun rubitu no mo ipatan man ko patan man taru wasi. Iko kaya ang lama taon na ko na mawi ko na budo na ko na pindalan. Dingin iliu. Ngayon dingin ni sati ko the spirit of pride. Sati ko the spirit na strife na fosong ko strife ani rato combine kevikia na pride lakatal nga ni kia na sengan ni orerba kana kalau lagi kia na talain renri gali lako na bose na strife nengaw na itiko kina na yalo dhalaya kila na nantingin ni loti asatada ke koloti karaisum na kaloti kumeda metada ngamas saya tatangan tinggi. Kau saya tanya ke resum. Nona kai resum ya. Sawasi ruana nona tinggi. Ngebang kau nak kena bawa itu asapakana weri coba. Sabakana bunuh kau itspita. Sarambelelai nona sana nak kelu weri. Sarambeliu itspita. Like the garden of the Lord, a small piece of land, the garden and the land of Egypt. Sabi ko. Dingin ako sa wasiruto ng ding. Sakali lang ito nga nakalo, sakali mo ito itspita. Galimbri ka na nabalad, baka isto magikomor, baka. Balatangan ni sakali mo ito kumurumura, ngayon lang ko man na English, may bipamuloy ko sa tusar ngayon lang may isto magikomor. Ngayon ba tumuro ko, na kau baka dumambula, pero nga nalubian ang ngunelewa, kau ni amoni, bata na kau ni muapi. Kasta gitu may daw ng unonggo. Yan, na kau-kawan ni baka dumambula, ni yali na wisdom, kena nanda sa baka tulawadal. Yang tabale tiko ni kalau ibinakate betiko nunggu bale na loman na tamata. Kuno bakata ni rowati. Ani santo ronga tanang bungan ko ngada nunggu ni may berata. Kau ronga tiko ko.
Ni rando wos tiga ni tal. Gai poso via una kalau. Gai poso via una kalau. E koe na ambuni koe na kita lebih balu tege ni kine udini bono koe poso poso tate kito. Poso poso tate kito serangan. Lo tahu tahu koto menggori. Kito sih lo tuh esele tunga nangona. 1993 seber All Nations. Lalu tahu tahu gori ni salah ko nganan drama, lagu action song. Kata-kata koe. Poso poso tamai. Ngono sa tos kinda All Nations sa mai lo tal to koe. Berto kaya nama kumpuno. Iko minta kamu susah tate kerto gori. Ikan ni pangarongan tapos taman deliun tagay muri. Ni sambu ni ko na sasangkay sangaw ko me tikitel nga nonong bulan na karsa nakabat ada tiga birang tal. Ngay boso biyo nakalong kay tukun biyo nakalong ko. Kasi kay birang wata tiga nondom ni kalau turanga bimbung ikin. Ni boso mai kasi ni boso mai or singmode. Arto sa singmode talaga na magkumpuno. Isa kay kilo tunga nang bunungan ko bimbung. Tanang bungi asang kay madikari turanga ni boso mai. Don magkumpuno ngane alam mo tutok. Ko salin durroto ko itu mana bunon tonggar. Ngar tu ni kinombuna. Turangan ni boso mai kasi ni boso mau simode. Akan mai bong malo makumpuna itu mah. Rokowati. Oh ya usahakan aku turanga. Kamu makumpuna. Tuda ke torno mode kalako. Binaka. Rau sota binaka. Anda natamata baka liai. Nisanga na rera baka nakalo. Anda natamata. Rodi kaya kento sar na posa bimbi. Ona yaya ni baka tatalo na isetani. Nisanga na bula ni rera baka nakalo. Batatalo taka na ememo. Malasu. Kekasih. Batatalo taka na mabaka sama. Mabaka sama taka tusan kasih na betiana. Ngaro na baka binaka na Facebook salah ko tunang anong ko. Kaya manin na durbo. Nung ano leo ni kuntara na drugs. Rota na lilia sa tungoy wichi. Akam wata rota na lilia wichi. Kaya naman tombula. Ninalay pakalasa to. Kaya tarati ko na drugs ko na nganong ko na ice yan. Na drugs yan na kus. Na kus na lay pakaloloma kina. Kung iba murira na ilalatalayso. Semani otamata buko. Doon na durbo. Bulito na Auckland University. Kita bibalo te kita rewaya. Oke kadibi ko ya. Iko buli binakati ko may balangi na teboro sabole kita bibalo mo te ko kana daksi klamai. Ono masuregi ko na binakan mo. Oke kilau ko ni buli binaka si reni lanuluna. O tingaro na madaw. Sa porla kan iya no tuloman ni bali. Go hedo menangono go sitinga na St. Giles. Kando barong na kana ngelo mo tal kasi usa no to ital ko sarang ana specialist ni drugs. Ana tamada kan ni obisa. Mana kaya may banda o takabiki mo ni nadaway na kaba na drugs. Baka widala tako ko na kaba ni mona. Kando kaba takatiko na mona. Nasawa idala nga ya, katiku petrol talaga no bakasa. Doon na durubo lay buli, ngoni ni bibili. Lay buli ko ay Chapani, galitara may kaya na drugs. Buli arkes, lay buli Chapani. Lay sumay salang ka man ng kawawak. Tumbali tumo ko may bibili, dami ka may na raranuang kabukay sa usabu. Doon ang dala na libo mo, sira tali sa usabu. Tombol itu kaya kaya may sana doon mo ka o tadina nga. Pero to may bibili na tadingo na diko. Na bondo boto. Kaya sana to no ko bi ko tombol itu ya. Diko boto. Tuno ba bina. Ho boto lo chio. Na totolo na mo to ka. Ya ngona na drugs rangon render baka on na lay baya. O leli ko ando tigo na buah. Nito wala ko tong kasi doon begitu na uci na maraman ni bono libo meroviti na nito kesrili drag sungan sa tong balis nabu isu kaya on nanali wisi lubing usal mani usarang udah nana tentu tong balis tu isu ba kun lang nana usah tong balis tu sa oda gay anda tu no ka usah tong balis tu sa oda gay divi yang ana na drugs ni ondene tingor kana mabale tigu binakati ko numbaka sama kosar na tarana drugs. O santo mo ni kalubiko. O sing talno ta ka melasa, o talno ta ka mekilay. Ana karon ni lakaw na drugs. Iko. Kundi di tara. Kalau embuli ke muniti ko man ndona inaki. Ke muni na tor na bed ni lakolako ngo. Muna na vivi baka na lakolako ngo.
Imam san heno woki mam biki muni. Singki membiawan do wanto na tamatelen ka tunon ng kabobok. Membiawan do wanto tiko binakan na bakasam. Tutos tal mentang abal ilay tuna badabaran itu ngoka. Ena singa ni ko ni lesunga kina itu na wasabay mbal tini kalima tulus nga bulu katul. Ena taw makame na botol tayo matukla ni sambala mo na muni wawa. The fear of the Lord is the instructions of wisdom. And before honor comes humility. Sarota me honor taka nakaluve na klo, mbaleta na baka malu-malu mo tayo. Na bosango na Lord, Jesus is Lord, that's the reward. Reward tayo kinataman. Balata na kautuban ito kung tamatubing rai pa malu-malu mo tayo. Ngay reward tayo na kalo na tamana, me solia buhay doon na yata usibya na biyata kina. Me tingin duro kina ng duro bagan doon nga bakto sana ya me kina nga ni turanga doon do Jisu. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. That's a reward. Balata na isaw ni yalo malu-malu mo. Siya na yalo malua. Tolo na kaya tukuni tiko ikia. The fear of the Lord. Tukuni tiko ikina na. The fear of God is the beginning of wisdom. And before honor, humility. Nanta baka malu-malu mo tayo ikina. Na kain tingit tayo Moses ikina na kalo me kautir na Israel may tsipiti kenani. Turang ayalo malu-malu. Wira kaya do biya baka yang takira na kalo wira na tamatera baka malu-malu mo takira. Siya kanito ino bang mabakar tikiro na bitedin na mo siya hindi din nung aluto ya lungkot tuyo takitu na baka malu-malu mo takiko ano mo baka yung malakot tani may na la. Sala ko tiko nangonong ko. Ika man na biyo kani sa sinin to na beluto sa to nangonong ko. Sariri beluto yan ang mula sala ko tuyo masa siya ni baka nakaibi na kata na kalo. Non tabitun Rubin tabita tati tu baka cell group da talo nota kanon malu-malu meso sebenarnya kontenin do na tamate tamata kauko enda tamata malu-malu mutulok Roma tulus sa hulga tul ni say wala na tamate kinga enda sangan ya dobra na kair baka ror ko tekin na kalo sangan indo evo ngai kakin na kalo ya me mendando kakunimbita na baka songo ni bata me baka ni wala tamateso bako si bentali bi baka masuti ni sato so wala katiko mena singa sangan indo weekend de doko ni osati mo montusi au sabio tu kuna tiko ni ko sato doko harmon malu ketales kau kusa kati wir mai suni ko santo kana nunggu lang kataka na nonda saru isioba la Facebook yo ba ni binata tu na koloni semberbando ni wa ngataka na Facebook matan ko telefoni se telefoni makautunga kalalay tunga Tingko minga somulis lagu mananggiri somulis nanggiri aku serangan mau saya lotoki nggak kami ngapang ko sa mo de eso sangay ya kami sangay wangka tu nona talibon Facebook tu nggak barit tu nggak sawa bukit buru-buru tu nano bakas masarap tu menurut tu yang tiga roto na telekom ya the world at your fingertips ayat tu nusarang mungkin teri ini membokot tu nadina mentang kay sarabiko rendre tu kon rendre tundutu iya singkan maruana sabola katiko ni lesu mo chisu manangau na wasuliki na nogumbula kena nongu bakayo me evangelist mau kata na kospeli balate mosiala mo na kaya kana turanga me klei ko ke do burubura nimber na singin no lismai santora kana nongu sasanga me ulakoba na bono singin ikele kino chisu o kila sana perra vida nundul talambaki sanga nangono sarangan tar vital loti kinango sakele ko ke do burubura through Facebook Muslim sedau scroll tunga dono maka dono tamate puno tunga
Nangano ka sa sing total sing nikeli chisu. Sakilai bura-bura kedo chisu, sakilai buru-buru chisu kedo bura-bura, o chisu sa boleh kan lismai. Kana kawal ngai bina kata tiga. Nana bakatara na teknologi ya, balat me totoloki na nana kilai bura-bura. Wayo sakila asing total nang sesang mo bibalutaki. Sabi balutaki ngana Facebook. Rongi bunau kina. Toka na rongi bunau na bi matanggali bunau era tu na Facebook. Niko sa ako na lutu na dum. Wala ka ni tulusong lutar na miniti yun na biya tamba patekyo. No sa ibang ko sama ko kami ni. O yung bunala ko ilaw to ka. Sing ni tingko mo na bitamba tingko ay kamula ko. Lewan di bitamba. Tamba bata. So nagkatuno. Rin to na kabitamba na Facebook. Tamiwi. Tami kya. Kaya na totoo na Facebook. Oy ko siya tingko nga ikilaw to ka. Ni ko tinga ko saya to England. Nakemu itamba. Donga na bitamba ko rin. Bisa rin kya. Yato England. Sabati kaya na totolo. Ngay kautatani na nonta sa sengni rerba ka na kalo. Wale wai ko tunga. Sale wai ko tunga bakatagi ko. To sana badabarani ko na wasaya the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Dona wasaya da butati ko na tamate ni kalungo ka. Ngo kay bolo-bolo Solomon ini kay bolati ko na bosubay malem-malengo sa otiba kedo bondo kedo ko na kay na numa mena binaka kina nambula. Ningali bola nando buna usaka kino ko ya ni sa kawale na kakilingan. Dona kabimbi na rerba kana kalutu na bada barni ko na nando to lesoni and a bosongo the fear of the Lord. Ni busotiao. Sana totonga mito na bada barani waktu tole na non tambulan ni rerba kana kalo. Ronga de vida na katu na kalo kotiko na loma ni rerba kana kalo. Nei bakarua, Book of Deuteronomy, chapter 10, verse 12. And now, Israel, what does the Lord your God ni busotiao. Entonces me vale la imorra tutuni bunango. Kasi. So me vale me rani rarama. Binaka ako angori. And now Israel, what does the Lord your God requires from you? But to fear the Lord your God, to walk in his ways and love him, and to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. Kena bala-bala ni tiko na rerba kana klo, rani go serve takabaka binaka na klo. Ni sa serve takabaka binaka na klo, klo yan ba klo matataki ko. Au bosti ubir na tal-talang kasi. Tal-tala na ni mamim bosi may suso na randini ni tiko ikya, mana civic center. Au tal na takatiki na nito sa taura talento na dairy farm, doon ang belaw. Doon ka na ilaw, erota man ang belaw mo. Ngay kito, ngay rita nga na talon na kaya na politik ito ng belaw, na bula Oktoba. November sang kitik mo na vital no tingman New Zealand. Na kaya ito ki. O sa girian ni ubi nakatami ubulian ng belaw ya, matenitaro, tak-takibi. Okay, wow, tal-tal. Ang kaya giritalan ni matak. O dinedam, matak. O oratang matak. Kaya, yatang ko, turong libusar ito nga may biti, nukot siya may biti. O kaya giritalan ni matak. Nambela ya, boleh tekiti ko na $1.8 million. Nadabo biya boleh kina nambela ko. Ayaw, singniso minisong sungkulo tutiukin. Au kaulo tutiko. Au sabakila ni sa laylay. Nalawarawat na may na farm. Meu toko na nung kulako meu nandos suporte kia una nung toso na kauluto. Ano kay ngirtelen? Matagang kay ngir mo ko sa tuno ko ya. Usaboli takabi ko na ambela biya metulan raw nundol. Musuka tani bondo ko $1.5 million. Somo kaya rosong kon turusong lundul usoma. Christmas itu tuno ko somtal don limsa lundul. Ang kilakan nila iso milim sa ulundol ya, sa kamay na loya. Sa tulo tala mo mista ko, sa luto talira, sa ron ro lim sa ulundol na iso ni Belaw.
Vitanan raw ng bulo Macau tu lama. Dona waterfall ko live chung makin to singa. Bula sawat Yesu de wasang ulo ng bulo Macau. Wasang ulo ay dua nga katangan. Tulus ng ulo ka diyo na kaila ay marani kuketa na nasu. No na singa ruwa sawat Yesu do tali rosa ulo kalima. Allah ko tunga may na biba kalong at teknikal. Yung gue kawik ki mani tal-tal ka sa ni tal-tal. Ya. Senga ni sau ki ngasilem. Ana isau ni nunggu tak-tak. Automatan tahu tak-tak. Tigo may na singa bugululu may daw samu. Singa lo tuli besar may nasalia may naitasiri. La ko ya uling kalau punto na udiwai kana reda nunggu ngana kele mato mingo ngale ripea. Udiwai ai nunggu kita dalga ni sa la hotel manawai katumbal la ngobio. Yung muriet ko na len cruza. Na len cruza apa kiting tiki daki. Usare sanga lo itu ngarengal. Yo si mai tingi daki. Usali ade ki arjo ki kurumbu ini takos royan. Ya sambo mabawa binaka ngana nunggu bampa. Mayataka nga nataka. Lisuma usang kay sangami luto yung mutakos talamay. Rato rida na bitin na rin, mabuti iyo. Garo nga na nakaisuli na kalumerokin na misan. Asengan ni guys, sengan ni nambela ba asengan ni blessing. Anay sound din nga nung nakataka. O tumanda ko nakataka. Sa ating wala kami ngobyo na reward. Nang gere-gere tu lamani udiwaya. Abaru na kulit gere-gere. Tukuni tika namba na kona waterfall aran tuli ba tuni son tuli sobe ang kona tukin. Kwa koru live kituli live makin na waterfall am kituli di murite gor. O tuli live man makia. Nang kaya taka tukian tano kuna ni ngande binaka ni ngande ani kina. Ya sana baka mata-mata meso. Iyo. Santo na kami da nagarawi kalu. Ngay so live. Tuko na tiko bango ka na tamatin di kalunggo ka o Moses sevir na Israeli. And now Israel, what does the Lord your God requires from you? Nadaman dengan rewa tiko na kalunggo mo takaw. Moloto senga. Mongkasilew senga. Moitaltal senga. Getuna ko na kaingan rewa ngoka. The fear of the Lord God, to work in all his ways, and to love him, and to serve him, serve the Lord with your God with all your heart and with all your soul. Tuna kalau with Joshua, sekayo Joshua, now, therefore, fear the Lord and serve him in sincerity. E viene kata tio na kalo minta bagi ko ilun na beri serve ko. Lang do tan na tio na bunungan ko viene kata meta bagi ono tukor do rido tunga na TV garo do kon le buno no tukor. Ko ay umos tabital tal mata intamata. Kelagan ko mo to kasa sulbula. Minbo bula sulra bula. Abakali roro na marama ko. Lingana. Mata do na makumbuna. Toro kon lingangu na lingay ruwa. Rigo tani bula sa katura na tal. Rego sa tukan lingang ko kay tari ko mo bosuri magumuna kay takula ko taman ni bosa taboy tamer. Ni bosuri siya sa kanila ko tari mo bosuri. Sendra ba ka nakalo. Ni andara ba ka nakalo sana tikin no buni santa bito ko ilom. Tamata bina kay ko tumana kabina kami na lolo bina kaniloman. Kilati ko ninto na lolo ilomong ko. Kena tamata vai koto mena kala mena lolo dhani alona lolo bikote sam tu biko iko matangka lolo bada so sa soninga na lolo kanga ngatudoko au kati ko virna lo tu meni ko maisuba au ba ni bina kata ngungu le tala vitui kala kasi tu kulin sao batangan roto tawaskina sesarangan don boso do buta membale chikwa semeu baran ko sa on tak talangani sungsuglot kunin dua e bagadana na kingdom
Sini vina kata mi rungo ta indona kamaleta merara non release del mai. Andor kan ku tangi da kitui. Lubengu ko na lubengu tumberi ko saranga bakayal. Ana seka saranga indona ka. Tumberi ko na ke kilana na study. Kilana ibunao. Kakene. Kanu sale talet ko vengo na elongo. Maleta ni wasanga ni takabongwa indona kava sio do buta indona tukutu. Ana kan dono menda takaba na lo manimba ini kalu. Menta bibi na katitiko. Kunta badana nendo. Panta seni kila nangau ni kadivi kino kwa. Ngai tukuna tingno kwa. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Before honor comes humility. Dan tau baka malu-malu mutai kanda. Ena mata ni kalu. Biratona tisepeli dona ngane alu malu-malu mundondo tsoni. Kwa kwa kaliado kino kwa na rugu ni kovela tai. Na yotu tu talangani message mana kovela tai. Ela ko bantu besar ngabe tsoni. Reda natina. Tsoni ke sili wan revelation na kalu. Melai bolane bakatakila. Lima nana na ivola kospeli tsoni matai ke ruka tulu ni boli tsoni kene bakatakila. Ningono kali vola kino ko ni bakatakila. No oti ni tuku mai loma langi na revelation entina una lako kusroyan. Segai toma no tsoni na tiki ni bola tambaya. Ni lako mai turanga Jisu. Sebe ko I'm ready. Meleta otomata tu baka malu-malu tekiau. Saya dengan revi na ua tale-tale na lomani baingo. Ande benda na tamatan tu bilomani. Tukuna bango komose sengo na kaya ngandre. This is God requires from you, Israel. Your God. Serve him with all your heart and all your soul and in humility. Taba malu-malu tekiau. Da tobole na lomani ambaki ko komenda viviva na nona favor na kalu. Santa sekan itu bandu amenda reda na favor ni kalu ina nonton bula. Oya den ne sauti na soli na no lo kani vale tu ne biorantini gornalist le bul kem to kan singa tamai tu ana ruro bole na makete do mena kente to ndalo sotala kabe bul mai do mena ika la ko ke to boto ke den tingo bote ke odian isa mistingo ke to la kan singa batu ngango ko yo kemuni na ika ta bango e vida na kenisau tapos sa mana plastik turun mo ko kasara ka tusia ni sakot ang tal. Sisi. Oyo mo bulia ni ala ina tal. Au sala ko le tawiri mai singa ni baka dingo na ilong. Baka sa mata na odan ni non runguli. Tulis tal mendekya. Mo le turun tal don ika na dum. Kila na dum. O tu ni den. Tinga ko le baria na ika ngo Ono no bote bari bada. Ona bari ko ya. Yo ko na varia talanga no mitoku. Vida na dumungo. Gore tal rosulando. Sama ni sule lim sagulando. Beta roko na sesarot. Merunuso mane sal na ruru. Nandalo sa sulu walinga. Gila ko bitaba. Usale ya do mai tula de moris gitu no radin dole boli lemnek mai mai bakaruru ni mataka. To bulu nanongo bulu na no bi moris. Yo tulan ro bakata nandola. Sengke tatar saranga motor mana bau saba ni gondon nakad. I tal ke di songo. Sare de kwa. Singile kwa. Aturan tabioni. Dona buni wai. Singini lin lutu all nations. Asongo tumia. Osa durume tumba. Osa kabiro na durubo. Sarote betukuna nakalo ne borua. Rosa bulu kawalu. And all these blessings shall come upon you. And overtake you. Ni olako na mbula ni rerba kana kalo. Na rerba kana kalo na lako tani mena da kena no mbula bule no no bosa. Iku sira ni ona takana kalo ni okaya rokobi kemni sang. Ke rokoba na kalo iku mo mbula tiko no no bosa. Ena loma ni bai ni favor sabaru da bana lesoningo na ambaki ni favor ngoka. E ruanga na bosa ngo ke mbula kina. Humility. Wa molo mutakiko and the fear of the Lord. Rerbakan nakalo. Rau seranga na rerbakan nakalo. Olo tani ngamen na. Asai ko na rerbakan nakalo. Baro ti metini na leso ngo bata sarti ko mantana no mumbula. Ni waraka na leso ba Roma ni ngode turang Yesus Kristo. Yesus na leso talmai. Ian imber ni leso mo Yesus tuno no mumbula.
ngona bura rawa viko bala tana kalo na voluta kede na nomun renre na voluta kede na nomu balu na nomun na ganga na dola ta kede nomu dola kau tana mbagi ngoi ro na vosango ni lesungo ka rere bakana kalo kene kerua to boleh talenga mo lako tiko na mbula ni alo malu ya ro na vosa ona reida kina na dawa na nona tantola na lo malangi me bakalo ngata takana nombula na ngau na Kevin ni nona lako bole otso sefa me la yado itipita apa ko malu mite ko to ngan lo maninga misal berto mentanga na tokana ya na lo manimba ni nona ba malu mite ko ngai taba ki ko tiko na favor ni kalo here comes the dreamer let's kill him arto no tokana gore nanda utanda tu mati ko matala mandana tanda tu kuno mati ko tu mpiti ko ngalo mani kiloi mero ni mati lombe nangau ne lutu so bani kina tsasa vani tamata yalo malumu ngai favor mai na kiloi me mata ngai tau ya no tsasa va sa mata tu dikil saka taki ko na favor ya mbula tu ko telmai bulu taki wana kai chipita wali ko Potifa ngani lo mani bayo Potifa bukita lu bicho siapa iko sin bombula lewake tal lo mani bayo ko ana nakaen tu takaba nakalo ni tamata lo malu lasso na wati Potifa mbali beli besu ni bali besu kar komisina ni bali besu iko sing mai kai besu iko lewera ketal kai besu na rai bakaya ngo lako somu ni tiko na lo malu ko lako taki kila na kerven ko ya ponto kina membombula asa ni kerven ni bombula ana na transport kina drone mala tadi baka malum ngalu tuga ko ni bibono kede sanga ni boso ko ni to lasuna tokana sanga ni boso ko ni lasuna wati Potifa ngale boso sarangai lama ni bali bisu ni sa bante otako tina na kaitan rana do tal mena wena tu getu no ko saya na vale ni ferro ngai no numia ni utiko lama ni bali bisu Rodem bagi gula tapi ko tunan do tal mena wena ngai biuta talento na tanra be ferro mero ngai no numi ko kina endo etiko bali bisu lago kina bali Potifa lain bombula mai kianga tu na bango ko ferro itspita do ko signi do lava na linga na kene vana bobo de boso Joseph na drunga ya unga una liubiko ana isauni humility igo bina kata sona drone vive naka start today rerba nakalo tawala mo baka malu takiko kalau ento bakalo ngat takir na tamataya lo malu do baka yang takir talanga baka bina kana tamataya lo malu musaka Mosese Taniela Seterek mesake apetiniko era baka malu takir tu wana kalo do do baka matakau sanga itu besi baten retu baka malu takiko retu wana kalo datigo bulo toka o marota kana nantala ko may baka liliw au sa marota kana sine ni lotu ni kuwa ndo na English service si ole ni lotu ba Kristo dava na kalo ikoti ko mai me mai na bulo mati sa bola tonga na singa ni mati menda baba dayani me santo na bisa God is the God of restoration kona restota keda mena kasaba ka Elia na kambe ko dalata sa tiwangani ko ruangan na bosa rerba kana kalo baka malu takiko na dakabangoka na ona takiko saranga kalo before honor comes humility the fear of the Lord is the instructions or the beginning of wisdom na dakabaya ngona mbagi binakabiko aulis talanga na mateni wa tu boso tabuta ng gua mai tigu 5 bulan na mbaki na nungula ko batikina kalo au sarreda mana bitam bayam bakin Allah man 5 bulan na bakin ko au sarreda talanga na kasama ibakatal kataki na kasadalatikina na kalo sakani wali sarangango ko satu na tiganingo ni warakati ko na lesu mo chisu rera baka na kalo baka malu takiko humble yourself before God ko na ngelabeti ko daki in due season tiko na due season na labeti ko kinakalo due season be Joseph
Mengai labiti ko anak kalau na drone bono ispita. Diusi sen viruto mesek teater kapetin ko. Menaloma ni lobongan ni buko anga. Merato yanto ni tutu de Republioni. Ni sana na ngau ni bila labiti na. Ngo ento na kalau untuk bila labiti. Na kalau ngo. Aulai wimbulu untuk na turangan ni tasiri. Atal talang kastu ni berata na berutu isile. Ngai kiro bi bola kacar ba binak. Nona salta buti boleh mula lisko bi koitiko. Au tiko me kanda usarong ada ni sa kadibi non mula. Nona kana kana musibia. Oni konferendi ni lutu isile kita alai soma na nona villa. Tulung dulu. Bagai dilikina naturani tal-tal bati kerentini. Kita usaha kau ulah katakan ya mulai tu kan lutu di bimbulu. Ongki lakukan ya asar tolong mana lutu isile. Nona tu huni boleh le boleh utek meni lakukan lutu isile na ring-ring. Ngan sa kadi mo kaya ni main tabi tango. Saya saru tu rango. Ni alam nak ni. Kiroli bai tabi bata talena. Ira kita na limu sa bulu kadi ona tal ngasin lutu isile na vita. Wasi. Randabe kira. Yung nga pati huni boleh le. Kiroli ndambe ni na kau kelatiko. Na kalau endo bilabiti. Kaya baka anda kau tikan dasu. Ni biar itu kau benda kau sekiusa. Kamu tu kau sekiusa na buni lolo. O sekiusa na turanga. Sekiusa na boso ni buno kumuni bada. Ya tamata butina. Utur na kalebu ya tu bisa sekiusa. Ngai kau tu kau merani kambai tak merani reti tak kita. Ada no cisu na rugo ni buni lolo. Ngai tu na kau sekiusa. Kau soma. Sebab kau cisu. Kau bina kata mo kileya o reti o babinaka. Iku malakera. Na lako mati kena kalau. Na totolo ni nomu kau tiku sombu. Na totolo talangan nana labeti ko taki. Mbalata ni o labeti ko taki makataki ko. Kau tuntiga. Na pride comes before fall. Levo na tamater labeti. Noi punesa hidla. Levo na tamater. Era rongo. E pura-pura. Na nana doko ulu sombu. Because of the pride. Ini bawa malu-malu mutaki ko na labeti ko na kalau. Rerabakan kalau. Nda BCCV. Andar rerabakan kalau. Kalau ni bakal ngata takkan nonton bola. Datu bena masu. Barang do tiga bikin tanah seri. Yang tersengat tu di kilanan ragi totoka. Itu na loma ni bai ni tabaka malu-malu mutaki kenda. Sangat tu dikela. Kali wento takaba na kalau ni ndare bagi ko. Tiga mo man tani ko na ndare baka na kalau. Tabaka malu-malu mutaki kenda. Levo na nong tangau na batiki na turanga. Manoda ba? Dabi tiki na tudaki. Do mandana ser ni worship. Naga Jesu. The way He wants me to live. I'm going to Give it all to Jesus. until there's Fear Him no more and humble yourself before Him. to give. I'm going to love till there's just no more life. I could never outlove the I'm going to worship the Lord. I'm going to worship the Lord with all my heart. This is what the Lord your God requires from you. Humble yourself. My all
Kima mengandre na yalo erer bagi kemuni. Bagi meninga aturang na yalo tamu ni rani baka batukan taka. Na yalo ya mitigi ni nema mimbula. Bate nomuni vale na lo mai kemami. Mami sa sureti kemuni muni main dabe. Ana indame ni nomuni baka tula wagi na nema mimbula. Bagi mami ngai imbula takanam bulo ni ngandreba. Muni baka roko taki kina naklo. Mami kilani oburu-buru sati ke buhuku tagi ko eti kumai. Sati ke butuku na tiga wiki mami ni okora ni wali na ni mami langa. Ni mami biya tuku na wiki mani coba inda indai. Cisu na lubi mani ke na wili tagi ni alodamu. Mami na roko wiki mani tiku na. Mami na rere waki ke mani. Balata na kau ni sama ita kabo tiki wiki mami. Anandala no kalibari. Bakal ngata tangan non rembulan na lubi mani. Non rotui mata bu bali. Non riburi-buri ni mula, non rakawa, kena non rabi mataka. Irna baka bisnis, baka lunga tataka non rabi bisnis. Irna taka-taka, nila beta taka non ritutu baka taka-taka. Irna buli, ni baka limu taka na buku. Merlai bako roi taka-taka binaka mo ni rokowi kena na turangan. Irna turangan ang tau titi, baka buwi binaka taka na buwan ninggele. Nabika kende taka may kena non riburi-buri ni mula, ni baka lunga tataka. Merente onte oni biwa kalungan taki mami masu. Ana baka binibinakan neta muni Yesus Kristo. Na ibaka mulan dinan tau loloman tuan nga. Amen. Binaka baka lewo. Rani on tampi sumutale na matakan tayo tayo baka kalungan taki ang tapatan na kalo. Nakabi na hinday. Ni barong at kumain na kabi ni kuwa